Mina näitan, kuidas saab sellisest pakust selline kauss, kasutades mitte elektrilist treipinki. Alustan kase pool halust, millel olen ära võtnud keskmise osa. Siis ei kuiva kauss lõhki. Esmaseks on vaja märkida peale kausi piirjoon. Selleks on hea kasutada metallisirklit, mis jätab sügava joone kohe siia pool pakku sisse. Suurema materjali, mida ei ole vaja treipingis maha võtta, selle eemaldamiseks kasutan ma sellist kirvest. Teeme ta ümmargusemaks. Nüüd, kus suuremad nurgad maas, nüüd saame vaadata kausi üldist kuju. Selleks on vaja võtta need diagonaalid siit samamoodi maha. Nüüd hakkame natukene teda viimistlema juba kirvega, et saada need suured tahud väiksemateks. Kaus on ilusti välja tahutud, rohkemaks ei ole vajadust. Nüüd puurin siia sisse augu, et sisse mahutada mandrell. Mandrell on siis nii-öelda veovõll kogu sellele kausile. Ja selle abil hakkabki kogu detailringi keerlema. Augu puurimiseks kasutan mina vana head puuri. Kausi järgmiseks etapiks on nüüd põhiasi ehk siis treimine. Kasutama sellist teivas või siis vibutreipinki, kus peamiseks jõuallikaks on minu jalg ja et see asi kõik liigub ühte pidi, ehk siis detail liigub ainult ühte pidi, siis tagasi tulemise jõuks on selline teivas. Detail käib kahe püstaka vahele. Peame üles leidma selle hästi liikuva punkti. Mida täpsem on see punkt leitud, seda stabiilsem on treide. Leidse punkti üles. Nüüd märgime ära. Kerin 2-3 korda nööri ümber mandrelli. Nöör niimoodi annab selle minu jala jõu võimalikult palju siia kausi detaili külge. Tihedalt kinni, seda peab ilmselt treimise käigus veel siin pingutama vahepeal. Kuna see ots on terav, siis ta kulutab siia selle augu sügavamaks ja siis see detail võib siit lihtsalt lahti minna. Treimiseks kasutan ma selliseid treikonkse, mis sisuliselt on väikesed lusikanoad. Neid on erineva kujuga, erineva suurusega. Osad on teritatud väljaspoolt, osad on teritatud seespoolt. Erineva töö jaoks erinev asi. Esimene ülesanne praegu ongi, et ainult need nurgad maha saada, et kuju anname alles hiljem. Nii, serva tegemiseks kasutan ma teissugust konksu, millega oleks teha siukest sirget lõiget paremini. See pind hetkel on väga siuke karvane, et see nüüd tuleks teha selle samaga see kogu pind üle, mis võtab peenem laastu ja jätab palju mõnusama, siledama pinna. Ja et seda kaussi natukene veel huvitavamaks teha, mitte et puit ei oleks niisamagi huvitav, siis teeme siia paar triipu ka sisse. Nii, tundub, et väliskuju võiks ju valmis olla. Järgmiseks pööran ma kui selle detaili nüüd pingis ümber ja läheb sisemise osa treimiseks. Esimene töö nüüd on selle ristipinna puhastamine. Ristipind on nüüd ilusti puhas, serv on korras. Nüüd hakkame kaevandama, ehk siis võtame selle sisu siit välja. Selleks liigun mööda keskpunkti, teen endale kaeviku ette.
ja siis liigun serva poolt keskpunkti poole. Üldiselt kausid võiks olla kuskil seal pool sentimeetrit kuni sentimeeter paksusega. Selle treemise üks raskemaid võtteid, mis on algajal just, on selle keskmise osa mahal treemine. Tuleb võtta vaikselt, laasta hakata lõikuma, leida hea rütm ja siis liikuda järjest alla poole. Kausi seinad võiksid olla võimalikult ühtlased, siis on seda väiksema võimalus, et ta lõhki kuivab. Nii, me oleme saavutanud enam-vähem õige sügavuse. Nüüd ennem, kui ma selle putkasin täiesti maha trein, võtan ma natukene samu värskeid laaste ja kulutan või siis tsipa lihviin. Aga tuleb olla ettevaatlik, see pärast, et siin on see hõõrdumine on niivõrd suur, et ka need märjad laastud võivad nii kuumaks minna, et võivad tekitada kõrbemis või siis põlemis jälgi. Nii. Käele on mõnus. Rohkem lihvimisse kauss nagu ei näegi, vaid need jäävad alati minul tööriiste jäljega. Kuna nad on olnud sellised igapäevased tarbesemed, siis keegi ei ole neid kunagi väga lihvinud. Nüüd võtame selle viimase putka siit väiksemaks. Turvalisuse eesmärgil võtan ma nüüd kausi välja. Toetan. Ja kauss on sündinud. Et see on nüüd siis kõik, mis sellest sisust järgi jääb. Ja siia jääb väike nublakas, mille võtan ära lusikanuhaga. Nii, samamoodi põhjaga. Ja nüüd on kauss valmis, et minna kuivama. Mina kuivatan kaussi alguses nende samade laastudega. Pakin ta tavaselt niimoodi kokku ja natukene peale ka ja läheb paperkotti. Päike peale ei paista, tuul teda liigselt ei kuivata ja niimoodi ta kuivab kuskil kuni 6 nädalat. Ja siis, kui ta on kuivanud, võtan ma toore lina seemne õli ja kuskil 2-3 kihti. Tihti ma kuivatan veel seda niimoodi, et panen kihi peale ja panen päikese kätte. Et siis ta imendub mõnusalt sinna kuiva puitu sisse. Ja pärast seda on kauss tarbimiseks valmis.